Oyente bon tardi bon tardi bon bini serka nos awe 24 di mart kaminda ku bo ta bai skucha informashonnan di Boneiru pasobra bo mes sa internashonal tin weganan di repechaha pa mundial pero esei ta te dia 26 nos lo bini ku nan dia 26. Pa bosnan sa ken ta hunga, kon nan ta hunga, kiko ta kiko, no bin amplio riba dje. Anto nos tin nos hendenan di Special Olympics, un bon tardi nos hendenan ku hasi aña awe. Felis aña, laga bolo bai bin tambe hendenan ka kome kaba bon probecho, esnan no a kome ainda, tende ke bo por pasa te ainda na Omiras. Anto esei ta buta ku mi ta bisa nos nan fe ora ki bon apetit, nos tin ku wak djis aki ta kiko Omiras ta ofresé nos. Tambe tur nos hendenan, mi hatersnan tur, un bon tardi. Despues di programa djayer mi a haña masha hopi reakshon mes kaminda ku bo sa tur hende ta bèl mi bisa mi mi mester bisa esaki, mi mester bisa esaya, regla aki, regla ya. Anyhow, mi ta kere ku E programa aki tòg ta hopi gustá pasobra akinan bo sa tur hende, tur hende tin e oportunidat di por yama, papia, bisa, duna idea, deseá otro bon, kibra otro, tur tur kos ta bon bini n'e radio aki i tantu esun di deporte tambe esun di trae notisia di nochi Willem. Anto ta p'esei mi ta haña ta great pasobra nos reakshon nan na radio etcetera i hopi hende ta bisa mi tal i tal. Bo mes sa semper mi a bisa den un komunidat den mundu tin hopi hopi grupo. Anto kada grupo ta pensa un manera, dus e kos ei ta un kos ta asina nos demokrasia ta funshoná i esei danki Dios si no nos tin bai biba na Cuba, anto na Cuba bo no por opiná, bo no por bisa nada, boka será bo tin ku keda. Anto esei pasobra aki nada bo por bisa tantu malu di un hende, tantu bon di un hende i tin esnan ku semper ta bisa malu di un hende, kiko ke hasi nan ta bòlte e kos den malu. Anyhow, eseinan tambe un saludo pa nan pasobra nan tambe ta konta den nos komunidat. Shownan, manera bo san sa, nos tin nos futbòl na Boneiru, ya, djis aki ku ta dia dia 26, ke men di otro mañan nos a ranka sali ku nos Concacaf Serie, ke men di eindelijk Bo por mira Boneiru hunga na kas, anto esei hopi bia nos tabata pidi i mi ta yama, mi ta bisa un saludo na tur esnan ku a hasi posibel ku awe nos tin un stadion internashonal. Ta interesá mi na unda ta riba e riba e e tera Boneiru. Una ke ta e ta internashonal i tur hende por bai, manera ku Brazil ke bin a pasa un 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 siman di wega di training, bo sa a train p'e sigui bai mundial. Hulanda ke e por bini, Polonia ke e por bini, Alemania ke nan nan ta welkom serka nos paso e stadion ta riba teritorio di Boneiru. Anto esei mi ta kere ku ta algu ku nos mester apresiá, ta algu ku nos mester gradisí na tur esnan ku a hasi esfuerso pa esei ku FIFA por keur e stadion ei bon, esei ta nifiká ku e stadion ta bon. Nos no nos no tin ku bai wak na unda ta ku ta trae montaña, riba montaña, boi montaña, esei ta interesá nos. E t'ei riba plataforma di Boneiru kaminda ku einan tur hende ta wèlkòm i awe, dus djamarsa awo, FIFA a skohe Boneiru komo un di e stadionnan ku ta, laga nos bisa, ta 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 kumpli ku tur regla i tambe un kos masha great me di einanan bo ta haña bo tin trankilidat. Einan bo ta yega parker bo outo. Mi no, ya, mi no ta hinka dede den kandela, ma hamas nan por hòrta wiel di bo outo, tayer di bo outo, kita spil, kita kiko. Ke men di ta un lugá hopi, hopi veilig, paso mi sa ta pegá ku mi kunu, ku mi meta tira bista hopi bia riba hopi kos, pero un ko tambe mi tin masha problema kuné, ku ora ku nos bai wak futbòl, nos ta plama sushi abou manera ta na landfill nos ta. Anto e kos ei tambe mi ta bisa, E, e, ta dikon bo no ta plam'é sushi den bo sala? Dikon bo no ta plam'é den bo kushina? Dikon bo no ta plam'é oi un kaminda? Òf bo ta, wanneer ami mi dal un beter, ku mi tin un bòter, bleki, saku, mi a kaba kome chips, kiko ku ta, mi ta kue mi ta hink'é den mi outo, manera mi yega mi koe shushi ta na porta, mi ta tir'é afó. Hòmber, ojalá tur hende ta manera mi, hòmber. Hesus, e lo ta dushi. Awor e mi ta biniendo, sorry ku mi a bisa kon aki ma pero ta e tin haber ku deporte, dikon? Pasobra ta deporte, futbòl nos ta mira, ma rondó de futbòl tin hopi mas tantu kos, disiplina, edukashon etcetera. And anyhow shownan kòrda bai tene bo sushi yega tir'é na kas. Den bo koe shushi masha masha bunita mes, anto esei FIFA lo aprecia tambe pasobra bosnan no kere, bosnan no kere ku tin hende di FIFA di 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 Concacaf ta kana wak. Mi a komprondé ku hendenan aki ta kana wak, nan ta kana opservá, nan ta kana orientá, nan nan ta mira kiko nos ta hasi. Anto pa nos duna nan e bon ehèmpel ku nos por sigui haña weganan internashonal na Boneiru, ku nos nòmber ta bin riba e lista ora ku tin un un manera bo sa kòrda ta aña e aña aki òf aña pasá a sosodé ku tabata tin un problema na un de un de islanan ei nan a bin un e wega na Kòrsou. Mi kier sa ta Haiti, mi kier sa. Nan a bin un e wega na Kòrsou pasobra Kòrsou tabata riba ta riba lista kaminda ku FIFA ta konsehá bo, ey bai un e na Kòrsou. Anto esei mi ta kere ku nos tambe mester por. Demostrá esei ku tur nos kosnan, no huma kanti vèlt, tira segaria riba e vèlt, e kos ei pata pata di kabit di segaria. Tende ki shonnan e parti ki mi a kere ku mi ta pus'é tambe un ratu pa motivashon i pa mustra ku kosnan por mion om beter te kunnen Funshoneren, ta p'esei mi ta bisa esei, pa funshoná mion. Concacaf Serishonan, dia 26 di mart pa kuator djatardi, einan bo ta haña Saint Martin, Saint Martin kontra Barbados. Esta bon, fe kuator bo por drenta stadion, anto bo tin tambe despues ochor di 30 nos tin nos Boneiru. Kontra Saint Vincent and the Grenados, mira ki shonnan, ban apoyá Boneiru, ban ku nos bandera, ban grita pa nos muchanan, nos mester por, ke men di ku nos no a hasié ta ken ta hasié pa nos, mi ta kere ku San Martin, Barbados ku Granados nan ta hasié pa nos, nan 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 ta hasié pa nos, ta no me ku no me tin ku hasi nos mes bon, boso komprendé, ban apoyá nos muchanan i ban traha duru. Tur hende den selekshon un éksito pa bosnan dia 26 anochi. Ban mira kua kiko nos por hasi. Ban un a bon bala. Esei mi ke mira. Mi pèrdè òf mi gana un ta empatá. En prinsipio pa ami persona no ta e problema pero mester un a bunita bala, un a bon bala, un e kos manera e mester ta. Boso komo no kai muchu den defensa, bo ta bo ta parti repartí bo ora di e 90 minüt den tantu minüt di atake, tantu minüt di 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 òf tantu por shento, kon ku ke bo but'é? Tantu por shento einan nos ta ataká, einan nos ta defendé, anyhow nos kai dilanti ki ta pasa, nos kai atras ki ta pasa, ban ke plan ei pasobra esei nos mester i un públiko pará tras di nos. Nos mester por vence den e Concacaf Serie aki. Dia 29 tambe nos tin wega trobe pa 4 djatardi bo tin Barbados contra Saint Vincent, Saint, sorry, Saint Vincent and Granados y pa 20. 30 mitar di nuebe bo tin Boneiru kontra San Martin atrobe, esei lo ta hopi bon. I tur esakinan ta tuma lugá na nos stadion internashonal, Stadion Antonio Trinidad. Ke men di esei nos tur ta bai Stadion Antonio Trinidad pa ban presensiá e wega bunitanan aki. Bo di mes bo tin lugánan ku ta bende karchi kaminda ku ta na Pump Station Rincon, bo tin na Convenience Store i tambe na ofisina di FFB. Anto ei bo ta haña tur. E preis di karchinan pa mucha ta sinku dòler, e adulto ta diesinku dòler i e zestig pluser pa mi ta sinku dòler. Pero awe mi ke hasi djis aki un pregunta, esun ku kontest'é bon, esei mi ke mi ke duna mucha e karchi aki. Adulto hende hòmber ku man ku hende muhé ku man brasa diki ku por traha ku por kumpra e karchi ei. Pa e muchanan mi ke por di ser kai sigur yu mucha un ta tende òf ta bai ta hende adultonan buska modo di gana e karchi pa bo yu, yeto, etcetera, etcetera. Esey ta djis ki mi ta haci pregunta, anto mi ta spera e yamadanan. Nos ta habri telefon be o no? Sek ora e habri telefon. Shownan, esey ta Boneiru y bo sa mira cu Hopi hende tabata pidi bel pidi n'e radio ki mes den programa di deporte ki ki dia nos ta hunga pasobra ta tin un tempu nos ta bai hunga na Kòrsou komo home awor aki nos home ta Boneiru mes mes anto e kos ku mi ta gosa no ku awor ei e vèlt ei e stadion ei e ta goedgekeurd di FIFA di di Concacaf di tur eseinan ku Tur hende ta wèlkòm riba nos isla. Anto esei ta hasi mi hopi orguyoso di ta un boneriano. Bon shownan, dus laga nos sigui mantené nos mes awo. E grupo, e hendenan ka yuda hasiel internashonal, danki na nan i ban awo ban demostrá ku nos ta apresiá lokual ku nos hendenan a buta komo pueblo, Komo fanátiko di futbòl, bon, ban hasiel, ban purba. Tende ki, ban bisa oke, hasi kontra bo smak. Normal bo smak a hisa bo auto benta i bou. Awor aki, hinka smak den bo kurpa, bisa no, mi ta tin ke den mi auto ora mi yega kas, mi ta tir'é. Bòltu bo pensamentu. Mi ta spera esunnan ku ta hink'é den nan auto bai tira afó sin bòltu nan pensamentu ku isa tir'é afó. E ora esaki ta rei medi. No, rei di nada. Rei a pidi pa tur hende tene nos lugar limpi. Awor mi mes ta mi ta kore riba kamin di Rincon o kamin Playa kon ku Guayamé, mi ta ey masha hopi shushi mes kantu den lugar ei. Tristu man, tristu ke lugar aki. Ya, di modo di hasi. Resultado di Copa Lito. Ke men di Copa Lito su resultado di siman kuater, week vier. Einan nan bo ta haña e kategoria di U nuebe A, B en C. Bo ta haña U nuebe A, bo ta haña ATC A, entonces esei ta bai e resultado di nan, ATC A kuater, Vitesse tres, U nuebe A, Flamingo A tres, Real Rincon tres. U nuebe B, ATC B dos, Titans C ocho. U nuebe B, Titans B nuebe, Flamingo C sero. E Titans tin un un ke men di Titans ta brabu. Nos tin U nuebe B, Flamingo B unu, Young Boys sinku. Biba Young Boys ambo! Nos tin tambe kategoria U diesun A, B ku C. Nos tin U diesun A, Titans A unu, ATC A ocho. Hepa ATC, ban ariba ariba! Bo tin U diesun A, Vitesse tres, Flamingo A sero. U diesun B, ATC B Sinku estrea, sero estrea, kiko ta pasando shonnan? Ban mira! Habri club, habri club, trese bo hende na idenan pa motiva nan pa nos kuminsa bai dilanti. Pasobra Estrella por! Noord Saliña semper ta tin bon ekipo, awor aki bo ta mira nan ta bai, nan no ta bai dushi, pero shownan un ta problema, tin ups, tin down, boso den down awor aki, ban pa no mand'é riba, ban traha duru, no kore pa responsabilidat. Kategoria U, 13 A, B, 13 A ku B. Bo tin 13 A, U 13 A, Titans A, seis Flamingo sero, U 13 A, Vitesse, kuater Real Rincon unu. Rincon tambe, Real ku Vespo ta bayendo tras ora mi mira den e e e Copa Lito ki nan ta perdiendo hopi. Ke men di Rincon no ta bon bezig. Ban mira shonnan, bo sa lanta kabes, ban hasié mion. Bo tin kategoria U 15 A ku B, U 15 A, ATC A shete, Young Boys dos. Bon ATC, U 15 A, Titans A dos, Flamingo A unu. Kategoria U shete U A unu A ku B, bo ta haña U 17 A, ATC tres anto ku Rincon, Real Rincon sero. Kategoria U 21 A, bo tin U 21, ATC tres, Titans tres. E dos e dos ekiponan aki òf verenigingnan aki nan ta kore pareu. Mi ta wak den skornan pa años, des tur e añanan mi ta wak, mi ta mira ku e dos ekiponan aki nan ta balansiá den nan futbòl hubenil. U 21, Vitesse tres, Flamingo tres. Boshi empate a kai. Anto esei ta buta ku esei ta resultadonan di siman kuater. Anto awor aki nos ta bai tin dia 20, dia 24 ku ta awe, nos ta bai tin un wega. E wega aki ta tuma luga Ochor ta U 21 Real Rincon Titans e ta tuma luga na Veld Antonio Trinidad. Anto di mes bo tin tambe dia 26 tambe bo tin un wega na Stadion Antonio Trinidad cu ta el a wordo para, el a cancel e, dus e wega ey lo no bay door. Dus pa bosnan sa ku esunnan ku tabata bai hunga mi no tin si ken tabata hunga ma ta U 21 esnan ku tabata hunga dia 26 awo el a wòrdu di cancel pasobra tin wega di Concacaf Serie. Dus pa bosnan sa e kai sigur e U 21 nai mester tin ku ta hunga den Boneiru. Esei mi ta kere e informashon i nos entrenador, nos staf, nos hendenan por mand'é pa nos pa asina nos tinie pa nos informá nos pueblo. Pero si tur hende keda ketu, no manda nada, ta nos tin ku kore buska tin ora mi tin problema ke kos ei. Mi ta duna ehèmpel, mi a keda duna ehèmpel, awe mainta mi a lanta ku un rudia un tiki due, mi a bai dòkter. Pasobra ku mi sinta na kas warda, dòkter no ta yega serka mi. Esei ta mi, esei ta mi filosofia, mi policy. Oké, shownan, tambe. Mi a haña informashon di desaroyo di Little League. Bo tin ku mi a haña e informashonnan lokual ku ta bai pasa nan next nan next programa nan lokual nan ku nan ta bai hasi. Bo tin e parti di kategoria di ocho pa dies. Nan lo bai, nan lo bai, esei ta den juni, juli, nan ta bai e e e e location ku ta kas, ta nan ta bai Loiza, Puerto Rico. Esei ta sosodé 26 di juni pa 3 di juli 2026. Amo, nos muchanan di beisbòl ta bai sali mes mes, amo. Ken nan ta bezig ta train awor aki pa nan tin e e pre-seleccion djeinan pa nan selecta precies esunnan cu ta sigui. Tambe nos tin di e e infantil major Caribbean, pasobra bo tin diferente, bo tin e pre-major, bo tin e major Caribbean, cada de gruponan ei ta sali pa un lugar, anto esei esun di ocho pa dies nan ta sali pa Puerto Rico y esunnan di nuebe pa diesdos ta sali pa Sabana Grande, Puerto Rico tambe. Esei ta bai dia ocho, sorry, nuebe pa diesocho di di juli 2026. Anto kòrda bon, aki nan nan ta duna tambe kiko un nota, nan ta bisa bo mester tin visa, ke men di òf òf esta ta preferi ta rekerí, ke men di esei visa or Esta, mi ta hari pasobra mi ta bin riba e of of ke en en etcetera. Aki nan bo ta mira. Dus si bo tin bo visa of or bo esta anto e ora ei esei ta rekerí. Bo tin Latin America e regional di nuebe pa 12 esei ta tuma luga na Guatemala dia 10. Dia 10 pa 18 di juli 2026. Mane, mane, aki nana mi ta wak e koki no, mi ta remarká mesora. Einan bo ta wak ku pa bo bai esaki ta Puerto, esaki ta Puerto Rico, e Puerto Rico Sabana Grande, nan ta eksigí visa òf esta. Tòg na Puerto Rico Loiza, nan no ta exigié of podisé nan lubidá i buta e nota ei. I bo ta bira bin Guatemala, einanan nan no ta exigí bo paspoort so bo mester tin. Des e informashon aki a hopi bon si. Ya tur hende sa, ora ki tur mayor den muchanan ku ta tende sa kiko nan tin ku kuminsá prepará for di trempan. Kuminsá wak boso pasaportenan, kuminsá wak tur boso papelnan ku mester ya pa ora yega asina pasobra mi a yega i eksperensiá e kos ei ku u mi ta kòrda kua u amigu defuntu Uti Milan na dado momento nos ta na airport un mucha ta lubidá pasport nos a buska pasport, pasport a kaduká. E e anto un bon hungadó ku ne mester a keda suelen por a bai. Ai, esei tabata hopi jammer si. Junior Division, ke men di Junior Division, esei ta tuma lugá dia, no, grupo 13 pa 14, esei ta tuma lugá na Sint Maarten, kaminda ku ne dia, e datum ta 11 pa 19 di juli 2026, anto ta bai tambe dos hende di delegashon i un umpire. E skema ki mi haña hopi bon. Chelo, danki hombo! Bo tin señor, bo tin senior Caribbean kaminda ku esei ta di 15 pa 16 aña. Esei ta sosodé na Caribbean Region. Esei ta sosodé den Caribbean Region, por ta esei e nòmber no ta kla ainda. 28 di yüni pa 5 di yüli 2026. Esei ta e partinan kaminda ku nos tin informashon di dje. Tambe mi ta mira aki ku tin un mas informashon ku e bisa Boneiru su su mayor su major team esei ta ku e Little League-nan di nuebe pa 12 lo bai Sabana Grande, esei mi a bis'é kaba i nan ta preparando i tambe tin un grupo di ocho pa esaki ta un samenvatting di e schema. Anto nan ta bisando ku e selekshon ta bezig ta train pa un pa saka un pre selekshon pa asina nan saka e selekshon mes ya nos muchanan por biaha i mi i e resultadonan mi a keda haña nan pa nos por bisa di e weganan di weekend. Weekend ei tabata hopi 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 bishita mes pa komende Baseball Little League. Hopi bon. Nos tin oyente na liña? Ok, no, sorry. Telefon a habri, Boris a habri liñanan, kaminda ku mi ta lòs mi pregunta un bes. Es e mucha, esa e hende ku gana kualke mucha tambe bèl, ku ne por bisa e e kontesta. Anto e ta haña un karchi, esei ta bin un osekio di Rey Fireworks. Bo mes sa, Rey Fireworks aña aki e ta duna hopi premio, mi a duna kaba i mi lo sigui duna durante henter aña. I awe mi kier a puntra ken por bisa mi e aña aki ta di kuantu aña Rey Fireworks ta bendiendo vürwèrk. Ke men di esei mi ta wara e yamada, bo mak bisa, ya, bo ta bisa kuantu aña mi ta ma hasi e aña aki ta bende vuurwerk. Anto ya, di mes mi ta mi ta warda bisa ken ta bai gana e karchi pa bai wak futbòl. Bai wak futbòl dia 26. Anto dia 26 ku ta djawees no bole bai unu pa dia 29. Ke men di bo por bèl bisa kiko ta kiko, anto nos ta duna bo un karchi. Esei ta mas bo tin ku bo tin ku pensa fásil paso bisa un getal di mes despues nos ta sigui wak ariba abou abou ariba anto e ora ei te yega un ganador mi a spera un hende gané kualke mucha mi ta masha kontentu ku mi por duna nan un kachi pa nan drenta wak wega. Dus yu-enen sa, yu-enen sa i yu-enen no ke bel bisa i bisa Rose bo tei? Aha. Ban, ban tende prome ku a bisa mi bo bo number di telefon, bo nomber zuiver pa nos no te. Nos tin oyente na liña, oyente bo ta den aire, kiko bo ke bisa nos? Dies aña. Bon tardi. 10 aña. No. 10 no. Ya, bo mira, lo kuminsá 10 aña. 10 aña, no. Ariba. Ban ariba. Ban wak ken ta gané. Bo ta gana un kachi, e mucha ta haña un popcorn, e ta haña un limonada. Mi ta sòru pa trite kompleto si bo gané. Ke men di ora bo ta padei, mi ta sòru pa bo haña mi ta sòru pa bo haña bo kachi, mi ta sòru pa bo haña bo popcorn, si bo ta kome popcorn, si bo ta bebe bo limonada, bo ta bebe bo limonada, kua ku ta esei hopi bia no ta bisa nòmber di limonada paso bo ta propaganda, dus bo por skohe lokual ku bo ke. Juice, kua ku bo ke bo hasi. Dus 10 aña no ta korekto, mas ariba. Ban, yega. I bisa Rose, bo sa, gana un kachi pa bo muchanan e ATC, yòmbo. Alipio pa un hende di Juventus, pa un mucha di Juventus. Ya. Nos tin oyente tambe na liña. Oyente, bon tardi, bo ta den aire. Bon tardi. Bon tardi. Por ta 15? No, mas ariba. Bo tin chance bole bel atrobe no. Bole bel por ta bo ta gané. Bo sa nunca. Pa bo nieto, yu, ruman, famia, besiña, kua ku bo ke, bo ta regal'é, basta ku den añe ora ei mi ta sòru pa tur kos p'e. Ke men di Boneiru, awe no, dus dia 26 nos ta mira kiko Boneiru ta bai hasi kontra Sint Vincent en The Granaders ke men di, Mira aki, mi ta kere ku e ama djaweps o mira aki stadion lo ta bala bala shonnan kuminsá. Un un pregunta mi tin na mi sa ku Luti ta skucha mi of si un hende drenta wak e prome wega la paga 15 dòler e ta keda den stadion of e stadion tin ku bira limpi kaba pa bole yena? Mi sa pasobra ku mi wak bon e wea ta bisa kuator, kuart pa sinku, sinkor, kuart pa seis, ke men di e ora ei tur hende ta sali e siguiente wea te mitad di nuebe mi a mira tin un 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 ora tin un basta ora ku ya por ta nan ta limpia stadion of bo ta keda den package ta of ta kon kualke ko ku un hende ku sa di esaki bel mi laga mi bel duna nos oyentenan. e informashon ei. Pasobra bo por drenta stadion keda stikem ei den nan. Bo a kome ne drenta baño etcetera warda ora ku skonde di bo pero wak e koi mi mi no ta kere si e weganan aki ta apart. Ta p'esei e voorverkoop tambe ta hopi bon ku bo mira e voorverkoop pasobra bo bai kumpra bo karchi. Pasobra bo yega kumpra karchi na stadion bo ta kumpra e p'e promé wega bo a kumpra pa drenta òf unda ku bo kumpra na convenience store òf pompstation Rincon òf na ofisina di FFB bo drenta e promé wega awor bo ta den stadion ki ta pasa? Luti, ku bo ta tende mi laga mi sa. So mi sa ku boso ta ta skucha e programa, skucha por no hasi fout pa no bel bisa. O no, Boris? Anyhow, shownan, dus nos a ya cuarenta minuut, tin un minuut mas ku nos por yama, si no e ora e yun hende no a no a gamble of no a durf di bisa ta cuanto tin e docena a bisa lastima cu no ta djes ni djesinku pero mi ta di fiesta e aña aki pasobra mi a cumpli un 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 cantidad di aña cera cantidad di aña cera cu mi ta haciendo e vuurwerk dus ya laga nos 41, Ki nos a hasi, Boris? Nos a sera? Bon, shonnan, Boris bisa mi ku nos a sera. Danki pa bosnan, danki pa boso skucha i te mañan ku Dios ke ku nos kolega Renny Winklaar. O miras, o miras, o miras, 12 41 shonnan, mira aki, awor aki ku bo kome kawa, ya di modi hasi bon pobrecho, pero si bo ta bai kome ainda bo ta riba kaya of bo ta na trabou of bo ta na skol unda ku bo ke ta, mira aki, mira aki, bo tin ku bo por dale na o miras bo por dal un kuminda awe, o miras tin pa abo. Pa tur hende, nan tin rabu di baka stobá. Ey, Hesus ey! Anto nan tin e koya tambe papaya stobá. Shonnan, boso wak nan. Pork chop di smor. Nan tin sopi kabritu, sopi galiña. Tur e kosnan aki bo por haña nan ku aros blanku, aros moro, batata fresku hasá, batata fresku halá òf batata fresku machiká. Anto esun machikai ta bai ku ne ko berde ya, ku ne spinashi sona, e ko ku ta duna bo forsa. Nos muchanan e Boneiru, ba mira, kome spinasi, kome spinasi pa boso pia haña forsa pa por dale balei dia 26 ku dia 29 ho hinka den gol. Pasobra bo pere balei bush'é den gol shonan. Mira ki aso tin ora e pia na poko flaku, kome spinasi pa na yena. Mira ki berdura herebé, nan tin e berdura herebé òf e salada bèrdè. Tambe nan tin galiña, pòrchòp i lomito. Tur ta hasá tambe ku bo batata asá, ku aros, ku bo sous krioyo, bo mesa dushi asina. Ki esei ta na Omiras. Mi konosé un hende ku ta dal su kuminda tur dia, kasi tur dia na Omiras. Ki dia e di kume hòmber laki nèk rei e e. E batata ku ne spinasi ku bo ta papia dje tur ora e koe ta dal bon. Anto bèrdat, hopi tin ora mi ta bai sin pidi sin aki, mi ta yega, nan ta bisa mi, Op is op! Mira aki, tur kos ta kaba ruman. Amo, saki batata na machiká, kos ta kaba. Mira aki, Omar, bo tin ku kuminsá hasi dos saku, kaska dos saku. Ok, Omiras, bo ta hañ'é na numero di telefon shete ochenta binti ocho ochenta i tambe nan tin e style di delivery. E style di delivery ta bai via EAA Transport, kaminda ku bo por logra nan na numero di telefon sinku nuebe nuebe shete nuebe seis binti ocho binti seis. Nan ta trese bo kuminda te kaminda ku bo ta. Nan ta delivery pa bo i kòrda ku bo mester Paga e delivery kosten, e gastu di e delivery pasobra ku nos ta awendia tur kos mester paga p'e. E. E mira aki, webu, webu, webu di win, win, win webu, win di Punta Blanco Chicken Farm, amo. Win aki ta ofrece bo dies galiña pa dies dollar. Mira aki, un dollar pa galiña. Un dollar so, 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 so pa galiña. Bo ta kuma bo galiña, e pechu bo ta dale den, bo ta hasi salada kuné, e e pianan bo ta Bo ta hasa nan e lomba ku e pe otro bo ta smoor nan e garganta dushi asina ku e pata bo ta traha sopi pata mira ki ora ki nèkon dushi hombo kos ta duna bo e wesi ta duna bo hopi forsa un awa sterki asina ki hopi forsa e kos ta duna bo mira ki win a bisa nos tende ki mi webunan ta den tur establemento na Boneiru i tambe kòrda bisa mi klientenan òf nos hendenan di Boneiru ku Win mester nos mester sostené nos empresa lokal. Si nos no sostené, ken ta sostené? Ai, no me ku no me rumannan, ta no me tin ku engrandesé nos mes. Si nos no hasié, lubidá! Yun ta hasié pa nos. Win webu, win bo ta lokalisé na numero telefon tres bia shete, sinkuenta diesdos. Tres bia shete, sinkuenta diesdos. Ayayayayay, nos tin tambe huntu ku nos. Nos tin Flamingo Heavy Equipment. E Flamingo Heavy Equipment aki ta di Robbie, Soliana i Willy. Tambe nan ta ofresé bo bintikuatro ora di dia for di shete or te den oranan lat di anochi di djaluna pa djadumingu. Nan tin servisio di chupa e berput hasié limpi limpi. Tambe nan ta laba bakinan grandi. Tambe nan tin nan ta duna bo servisio di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozer. Yama nan! Yama nan na numero telefon shete ocho seis, 25 55 of 785 3703 700 64 79. Robbie i Willy. Mira aki, esei bo ta hasié nan ta duna bo bon servisio. I shonnan, tende kiko, bo ke mira shelu bira kla. Bo ke mira shelu bira kla, anto ku tur koló. Bo mesa, kòrá, blou, bèrdè. Ku bo ke mira eseinan, bo tin ku akudí serka Rey Fireworks. E ta duna bo tur e kolónan bo ke. Bo a kasa bo ke koló i zilver, bo ta hañ'é. Bo bo hasi aña bo ke koló kòrá, blou, pis, ros. Tur nos tin pa bo. Anto esei bo tin ku hasiele, bo tin ku pidi Rey Fey trempan shete siman promé ku e dia di aktividat, dia di tira, e bo ta lokalis'é na numero telefòn 785 9360 òf 795 0370. Esei bo ta busk'ele, bo ta yam'é p'e pidi su pèrmitnan, etcetera. Bo ta tira bo vuurwerk show masha masha dushi mes. Rey Fireworks ta laat si shelu bira kla anto tin un koló ainda ku nos no sa ta ki koló p'e traha. Esei ta ora nan forma ku nan bo brua nan huntu nos ta mira ki koló la sali anto e ora ei nos tinie. Nos tinie. Rey Fireworks te mañan ku Dios su poder. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D. Ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bendé bo for di shete or i mainta pastechi, krokèt, tambe johnny cake, pan ku tuna, Pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plèstik, VP Trailers, Generators Lights y Towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete, 38 45 of shete diesshete, 38 48. Tambe na celular 796, 38 45. Stone Crusher NV di nos amigo Herbert de Jong, situa na Kaya Industria Zuid 6, ta ofrece bo pa por traha un cas nobo nobo, Santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete, 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta mashá gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete, seis tres, 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pòwis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes, einan bo ta haya Mike cu su garoshi, para trempan den oranan di atardi. Cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Altamira, bunita bista, e ta sirbi pa saca foto. Bunita bista di Rincon, di Playa Grandi, te Piedra. Hopinan, sa bay camper, tambe tin sa tene fiesta. Coloca pa playa nochi, o por mi, de mi pueblo. Altamira, bonita vista. Altamira, viva mi pueblo. Altamira, mi Rincón. Altamira, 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 Bota sirve. Altamira, turista. Altamira, saca foto. Altamira, mi Rincón. Altamira, playa noche. Altamira, luna clara. Altamira, luna clara. Altamira, luna azul. Altamira, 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 Rancho un poco. Altamira, en Valencia. Altamira, Solo corra. Altamira, oh, a sirve. Altamira, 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 Piedra, Altamira, traje casa, Altamira, Dino Altamira, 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 oh, por mira, Altamira, Altamira, Playa Grande, Altamira, Altamira, Bonita vista, Altamira, Rinconero, Altamira, Casina Zagosa, Altamira, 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 sí, Altamira, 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 sí, Altamira, Altamira. Altamira, bonita vista. Altamira, viva mi pueblo. Altamira, mi Rincón. Altamira, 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 Bota sirve. Altamira, turista. Altamira, saca foto. Altamira, mi Rincón. Altamira, playa noche. Altamira, luna clara. Altamira, luna clara. Altamira, luna azul. Altamira, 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 Rancho un poco. Altamira, en Valencia. Altamira, Colo Corra. Altamira, oh, a sirve. Altamira, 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 Piedra, Altamira, traje casa, Altamira, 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 oh, por mira, Altamira, Cuevilla, Altamira, Playa Grande, Altamira, Altamira, Bonita vista, Altamira, Rinconero, Altamira, Casina Zagosa, Altamira, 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 sí, Altamira, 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 sí, Altamira, Altamira. Y se bote Watapana, de forma los chicos arriba ritmo. Dushi, mi pueblo. Osada dushi de chorar. Isa. Altamira. Web Boneiru ta informá tokante trabounan di mantenshon na e ret di distribushon di koriente djarason 25 di mart di mitar di nuebe di mainta te tres or djatardi den bario di Nikiboko, Kaya Baño, Tambú, Tre, Bongo, Xylofoon, Blokfluit, Bamba, Wanapa, Bario Wanapa, Kaya Karkó, Benta, Nieuw Amsterdam, Mamparia Kutu, Macario Santiago, Drumstick, Demper i besindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Boneiru, bo ta kla pa e Concacaf Series? Djaweps 26 di mart pa kuator djatardi, Saint Martin kontra Barbados i pa mitar di nuebe, Boneiru kontra Saint Vincent and the Grenadines. Djadumingu 29 di mart pa kuator djatardi, Barbados kontra Saint Vincent and the Grenadines i pa mitar di nuebe, Boneiru kontra Saint Martin. Paga solamente 15 dòler pa adulto i 5 dòler pa mucha i 60 plus pa dos wega pa dia. Karchi ta optenibel na Lisa Convenience Store, ofisina di FFB, Bonaco i Pump Station Rincon. Kore bai buska bo karchi i nos ta topa den Stadion Antonio Trinidad. Federashon di Futbòl Boneiru ta invitá bo. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga por swipe pa mi ta safe y ta chepe. Tur caminda ta swipe. No tin no di cash o tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Meinta merdia, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa fecha mars 24 di mart. Poco poco nos ta yegando e fin di luna tres di aña binti binti i seis. Manera nan a bisa semper, nos no ta domina tempo, ta tempo ta domina nos. Asina ta. Nos tin e placer di tin cerca nos awe Gaby Felix, un comerciante boneriano, y nos a invit'é pasobra nos ta gusta papia riba e situacion actual pa asina y nos concientisa. En todo caso, duna informacion, comparti informacion pa esnan cu ta interesa den dje. Asina pa nos komprondé mas mihó kon mundu ta drei, kon nos ekonomia ta drei, kon nos komunidat ta drei, ki efekto, ki impakto loke ta pasa afó tin riba nos, kon nos por kisas mara kabes huntu pa enfrentá e tempunan difísil ku, gusta òf nò, nos ta parti di e planeta ki lo yega serka nos. Gaby, bon tardi, bon bini serka nos. Nochi bon tardi, oyentenan bon tardi. Awe tardi nos ta hunto atrobe pa wak si nos por konsientisá e pueblo mas ku loke ta aktualmente i mi ta spera ku nos por hiba un kombersashon digno i kaminda ku tur hende ta komprondé kiko e asuntu di impakto ki ta nifiká pa nos. Ta nifiká pa nos. Bo sa ku nos tin, nos ta mará Kon ke sea den henter e ekonomia mundial, anke hopi bia e efakto ta yega mas lat serka nos. Tin e ta yega dirèkt, nos tin bia e ta dura un tiki, pero ke ta yega un tin duda. Laga nos kuminsá purba di analisá e kousa di e krisis. Si nos ta tin na 2019 nos ta tin covid. Awor aki no ta covid. Awor ki tur hende ta konsentrá riba e guera den Medio Oriente, ku te ta e kousa. Ta korekto? Ku te ta kousando e koki? E ta parti di e kousa, ok, pero un gran parti si, si. Dikon anochi? Pasobra hopi di nos ta sintá aki na Boneiru, nos ta wak YouTube, nos ta wak CNN, nos ta wak Fox News, bo ta wak diferente di e notisianan ku ta pasa, pero e realidat, e lokual ku ta e realidat, hopi di nos no sa di dje. Entonces esei nos ta purba wak i nos por sali afó awe tardi. So kaminda bo ta sinta ei siman pasá, dos siman pasá sinan hoben ku a biaha hopi, anto el a bisa e no ta tribi di duna un opinion Aki sinta, pasobra te den momentonan aki ta un banda su e noticia ta drenta. Ya, anto natural e ta drenta cu na mi pone un tiki sin falta di respet, Merkel lo bisa cu loke ta haciendo ta bon punto. Aya baha bisa si, loke Merkel ta haciendo no ta bon, pero bo ta tende kico precies ta, pero abo ta sigui mas lo bisa medionan social cu ta bisa e otro banda di e medaya tambe. Si, Nochi. Mi ta un hende cu Mi ta buska hopi pa sa en realidat. So, ora, ora bo kue un een en een anto pone nan huntu ku otro, e tin ku bira twee. Sí. Pero si bo ta haña een en een en een half, bo, bo, bo ta keda, Bo som ta klòp. Bo som no ta klòp. Anto mi ke, mi ke sali na bisa bo awe, Esaki ta mi pensamentu y e ta algu por ta cualke hende lo lo no sinti nan bon cune pero e ta un cos cu ta un cos real. Merca. Merca semper tabata e tata di mundu. No sea mi asina ei. Cualke hende sinta den nan stoel ta bay bini den momentonan aki nan tin e palabra Trump. Trump. Trump, si. Si. Pero gobierno mericano no, Trump ta sigui e parti di inteligencia, e ta sigui e parti di locualnan cu ta draai rondó di nan. E ta decision e ta tuma. E ta tuma e decision ultimo, pero e homber aki ta sinta cu yen di hende di inteligencia cu ta wak e situacion aki. Y mi ta bisa bo francamente, hecho ta Ku hendenan ki a yega asina leu ku nan tabata tin Irak, Iran bou di kontrol. Nan a ripará kiko ta pasando. I awe ora bo skucha notisia, bo ta mira despues di tantu dia ku a bombardiá e hendenan aki, kuantu misil nan tin mas. Ainda. Ainda. I bisando ku nan ta sigui. Mientras tanto ku ta bati nan ta bati nan tres kuater siman kabo. Loke a pasa ta ku a yega un kaminda ku tur presidente ta drai rondó di e situashon di e hendenan aki. E hendenan aki tabata prepará pa kaba ku mundu. Oke? No no solamente nan besiñanan, pero nan tabata prepará pa kaba kaba ku mundu. Ora bo mira e kiko a pasa e temporada di Saddam Hussein, ya, awor aki nan ku e regimen aki nochi ta un regimen ku ta buska pa kaba ku e su bisiñanan, pa kaba ku mundu, anto ku e posibilidat pa yega Merka tambe. Ku ki propósito? Ku e propósito ku. Pa nan manda mundu? Pa nan manda mundu. Nan òf nan nan religion? Nan religion. Islami, islam. Islam, si, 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 si. Dus, e situashon aki ta un situashon kaminda ku si bo puntra mi tende ki, ami ta bai bèk awor, Trump! Si bo bisa mi Trump ta hasiendo bon, mi ta bisa bo, mi no por bisa bo ku Trump ta hasi bon, pero loke mi sa si, loke mi ta mira si ta ku si no tuma e tipo di desishonnan aki, hopi hende ta papia petroleo, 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 e no ta petroleo, e no ta e asuntu di petroleo, e ta un asuntu di poder. Si Trump no tuma e desishon aki i un otro hende no ta tum'é, ta yega un kaminda, ora nos papia di kabamentu di mundu, ta esakinan ta kabamentu di mundu. Esakinan ta e kabamentu di mundu no. So, tin hende ta bisa mi, tin hende ta bisa mi ku bíblikamente tambe ta pará. Oke? Pero esakinan ta e situashonnan kaminda Merka ta bisa, wanta un ratu, no, no, no laga e koki sigui bai, pasobra si e sigui bai, Nos ta mas serka den e e e crisis, mas ke men pa leu ku nos ta, nos ta drenta un crisis ku nos no por sali nunka mas fecha. Ok. E ora mi pregunta hopi skerpi ta, mi ta bisa si of no bo tin ku kontestá, no ta solamente interes di Merka Merka ta buskando do. Ku hende ta bisa si, pero Merka ta buskando pa mas poder pa e tin interes, pasobra e tin petroli, e tin kiko, e tin materianan prima ku e por usa, e ta spar di djenan den su kas, anto e ta buska nan otro kaminda. Kebe no ta solamente interes di Merka, pero ta interes di planeta. Esei ta loke Merka ta para tur bia riba dje, pero kòrda bon, e ta sali promé riba su interes, no? E kos aki yama United Nation, ok? E yama United States, ok. United States, sorry. E ta, e ta den un, un forma, no lubidá ku Merka tin tur nashon riba dje, ta asina Merka forma. Anto Merka ta kuidando tur nashon. Bo komo ne? Awor, kualke hende bisa mi tende ki Gaby bo ta pro Trump. No, mi ta, mi ta pro. Mi ta pro caminda por salba guardia e mundo aki, mester salvaguardi'e. Esey ta loke nos ta haci na Boneiru tambe. Ok, nos no ta. Oke, por hende comprende bo, Si. kico, kico ta scapa di bo, abo como un persona? E ta, mi a menciona, e ta scapa bo ta keda biba den un pais democratico? E ta scapa bo ta biba un pais democratico, e ta scapa cu nos por sigui topa cu otro dia pa dia, tur dia, un poco mas tempo, y na final nochi Tur e kosnan aki nan ta un situashon ku bo ta bai bèk. E ta un kos ku ta bai sigui, pero e ta un kos ku ta bai, e ta yega un na su su máksimo i despues dje. Ta mesun ku covid, mesun ku e ta yega un kaminda ku e ta e tin ku e tin ku e tin ku normalisá i normalisá ta nifiká ku tur hende su kabes ta baha. Tantu di aya banda ku pero e e no ta un e no ta un kos ku ta kaba mañan ok e ta p'esei te momento ora kinan ku Estados Unidos ta bisa e e parti di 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 neto Si nafo si nafo te nashonnan Bin yuda pasobra bo stan tambe bin yuda pasobra bo stan tambe den peliger Bo stan ka ok Prome ku sigui nan mi ke bai bek un ratu den historia na diesnuebe dieskuater Pais ta lanta kontra otro den Europa, nos a e Prome Guera Mundial. Korekto? Antes bo ta tin guera un pais kontra e otro, pero mi ta papia di guera mundial, tur hende a join. A par'é, na diesnuebe trinta lanta nan sa yama yawe un loko, na Hitler, el a kuminsá bringa, nos a e di dos guera mundial. Hopi matamentu, hopi sufrimentu di tur banda. Nashonnan bin huntu bisa ta basta, e koke por sigui mas. Nan a lanta Nashon Uní na diesnuebe kuarenta i ocho, ku e propósito pa mantené pas, biba komo bon bisiña di otro, solushoná problema na mesa i no ku arma. Nos a logra sesenta, setenta aña biba na pas. Guera Friu sí, ainda Rusia ku Merka ta challenge otro. Awor ke nos ta bole lanta atrobe ku tin tur indikashon ku paisnan ta lanta kontra e otro. Ta un ripitishon di siklo humano ku humanidat no por keda den su kura i kas ke ta ku sigui buska otro kos. No si bo sa mi por kontestá awor riba e topiko aki pero pero mi ta kere si tin algu ku nos tin ku weta nos mester buska realidat den dje. Nashonnan Uní ok. Wak. 193 pais. Sí, wak kuantu tempu ta papia riba e tópiko aki. Ok, kuantu presidente a kambia Sí, ta bèrdat. di kos. Nada no a tuma lugar. Nada no a tuma lugar. Plota nan ta pero mientras tantu hendenan ki ta sigui ku nan misilnan, nan ta sigui ku nan. E esaki ta e problema. E e úniko problema ku tin ta ku hendenan ki nan ta respetá di nan mes anochi. Si nan tin ku kaba ku nochi matando nan kurpa, nan ta hasié. Sí, korekto. Bo komprendé? Anto nos tin e e e Tendensia? e tendensia di nos banda ku tende bo sa kiko. Ban kombersá atrobe. Ban kombersá, ban kombersá. Pero Pero ta te nan sigui prepará. mientras tantu nan sí ta sigui prepará i ta yega un kaminda ku nos ta lat. Esei ta loke a pasa ku Merka awor aki. Merka ta biashoná, nos no por kombersá mas, nos no por kombersá mas. Dus awor aki nan loke bo ta bai haña ku ta e koke e situashon aki ta bai yega un kaminda ku e e grupo aki, e tantu merikano ku e e Nashonnan Uní aki ta yega un kaminda nan tin ku pan sinta bèk awor i analisá, hey, kon nos te sigui. Sigui, oke. Bo komprendé? Un di e konsekuensianan ta ku nan a sera e lame yam'é e kaya di Hormuz. Ta un kanal òf un laman kaminda e mayoria di produktonan petrolero ta pasa djei pa bini Europa. Ta di mi ta di Iran nan ta tuma nan di kua pais mas? Qatar ke sera tòg? E tur e tur e esunnan rondó djei ta pasa dor djei. Oke. El a ser'é. Esei si. Ta afecta Merca so, ta afecta awor si nos tambe ropa tur hende. Y ta esey ta p'e motibo y Merca a bis'é tambe, a bisa nan tende si den tanto ora bosa no habié, anto nos ta bay riba bosnan parti electriconan, esunnan cu ta duna e lugar Coriente. coriente. Bo a comprende? Anto tin cierto. E ta kibra infrastructura. E ta kibra infrastructura y anto esey ta problema serio. Anto. Pero awor tin un problema chikito bo sigui. E ta spera, osea esey tambe ta e discusion. Ku e kos ke ta hasi aki ta lanta interno ku e pueblo iraní ta lanta i basha su gobièrnu abou, basha e régimen abou. Aparentemente esei no ta logrando. E ta logra pasobra e e grupo iraní, e régimen Ku ta na mando? Ku ta na mando, e régimen i tin un loke tabata pasa na bo mester mira e manera un diktatura. Loke tabata pasa na Venezuela. Ni maske kuantu kos e venezolano ku ke ku kier a ka tumba kos enanan, nan no lo no logr'é. Nochi bo sa kuantu hende awe ta kontentu ku a tuma e parti di Venezuela aki over. Hopi. Paka hopi hende, hopi, hopi hende. Ya. Dikon e grupo otro ei no ta kontentu? Pasobra nan tabata benefisiando, benefisiá mahos. For di e Sí, for di e sistema. For di e sistema. Awel, e mesun kos aki nan Na Iran tambe e mesun kos. Ya, na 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 Venezuela bo tin por ta un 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 hende ta kobra bo di un dòler òf sinku dòler pa siman, oke, pero loke ta polisnan, loke ta eseinan si ta nan doshen, treshen dòler. Ma komo Bo komo dus Pa nan pa nan tene e e pueblo situashon dominá. ta e situashon ku tin ayabanda tambe. Oke, ke men Ya. ke men e ora ta mester keda kibra e infrastruktura segun mientras Mester nos. keda kibra infrastruktura i pa bo kibr'é esei mi ta mi ta duda. Mi ta mi ta franko mi ta kere e ta pero bo ta mank'é si pa poko tempu. Entonces bo ta para ketu, bo ta bolbe bai wak atrobe kuantu tempu e situashon ta lanta kabes pa bo weta kiko bo ta bai hasi kuné atrobe. Dus e e asuntu di guera aki nan e ta e ta bai kaba. E tin ku kaba. E problema ku ta bin awor ta anochi i pueblo, e problema ku ta bin su tras ta atrobe bo ta bai haña bo ku e lokual nan a nasi ku 2010 ku ku ten eleven bo ta bai kuminsá haña e kosnan ei bèk. E terorismo. Sí, e terorismo e ta e ta bo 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 por sali fei dje. Dus ta e e tipo di kosnan aki ta bai lanta kabes bèk i mirando awor aki na Merka wak e situashon kuantu retraso tin, kuantu e parti di di e parti di siguridat A bira mucho mas fuerte. Mucho mas pisá. Ayera Na Hulanda nan a rebentá dos slogan awa. Sí, ayera nos ta ayera mi ta mira Laga mi duna bo poko ehèmpel. Bateria, e lithium battery, ok, ni den bo bodega, ni den bo maleta. Nan ta laga e bai. Nan ta laga e bai. Nan ta hañ'é dor di ku nan ta sak'é. Kòfi, hariña, mi tin mi tin vários nan notá. Ok. Vários kos ku e por ta un produkto liber. Eksplosivo. E por ta un produkto eksplosivo. Anto nan no ta tuma chèns. Bo como ne? Anto nan ta bisa, ma, ma, casualmente, ma mand'é pa mi rumannan, tene cuenta cu ey no bay, no cana ke cu nan aki paso nan ta kita nan Ke men nan control bira mas rigido. Masha rigido, masha rigido. Dus, cu su, na su lugar no. No, no, mi ta Bo, comprende. bo ta verwagt kico bo ta bay haña. Dus, bo tin cu haci bo control mas rigido posibel. Ok, ke men e, e, e consecuencia lo ta cu, laga yam'é e rabia cu ta keda existi den e iranínan, nan lo ex, ex, como bisa, expres'é Dor di aktonan terorístiko nan sèlnan ku nan tin tur parti mundu. Tur tempu el a tuma lugá asina. Ok, e ta un parti di kobardia. E ta e úniko manera ku e por e por e por Prosperá. e por prosperá. Dus e ta e ta dus. No briga ku visir, No. ku kara, pero briga tras No, tras di no, máskara. no. E ke e ta un situashon ku mester bai wak masha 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 bon. bon. Sí. Nos tambe ta riesgo? Akinan? Sí. No. No. Nos ta, nos afectonan na e momentonan aki ta bai bira nos transporte, ta bai bira nos parti. Ora bo nos ta importa, tur cos ta worde importa. Sí, noventa y pico por ciento. Anto e situacion einan, si bo, si bo ban cu mi den e, e, e. Nos ta bai, nos ta, Si nos bo ta. ban cu mi den e canal ei, einan ta esun cu mi gusta. Sí, no, loke mi kier a, loke nan comprende kico a caus'é. Sí. Y pasobra tiene ta por bisao sí, pero Iran. Mi sa mes unda e ta keda, pero no di papia. Aki mi tin di haber ku Iran. Kòrda ku kòrda ku binti por shento di petroleo, binti por shento di petroleo di mundu ta sa ta den e Ta di área ta bini. Den área ta bini. Oke. Ya, i bo tin vários kos ku ta tumando lugá na e momentunan ei ku bo tin ku tene kuenta ku e tin. su afectonan. Dicon? Si Merca a sali bay Iran, el a hiba, pa nos come di otro bo, el a hiba mil dollar na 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 gasto cu su guera. Ok? Merca tin cu, ta pa nos el a sali. E ta bay Cobra nos e bek. Cobra nos e bek. Si, via di transport. Via di transport, via di, dus un hende, un hende, un esta, un barconan tin cu bay paga mas pa pa fuel, e e e tax ta bay subi, e varios cos cu tin rondó di e cos, dus un ta pa motibo cu tin un e e guera ta tuma lugar enanan, anto no, e motibo ta cu gastonan pa hiba un guera asina y nan ta hopi alto y e ta e ta bini den e ta bini den fuel, e ta bini den cos, anto ki ta pasa nos ta den importacion. Dos tin ku bai karg'é. Ei nos ta bai karg'é. Oe djalumingu dis kòrtiku nos bai den efektonan na na programa mi ta kòrda su nan Buitenhuis òf ta kiki Hulanda e meneer ta bisa tende Merka ta den problema serio pasobra e tin petroleo mes pero dor di ku preis di petroleo ta regulá mundialmente e por e por e por hasi wega kuné na su na su pais tampoko. Ku konsekuensia ku su ekonomia tambe ta haña sla. Anto e ta bisa e ora ei ta p'esei e ta pidiendo NAVO pa bin yud'é pero e no a enbolbí NAVO ora el a kuminsá e guera pa bisa kon e ta bay hib'é guera, kiko e ta kab'é, etsetera. Pero laga esei para un banda pasobra ta nos e ta hopi mas riba nivel Pero mi ke mi ke kontestá Bo awor ke si. bo ke reakshoná Mi riba ke esei to? kontestá awor si. E por ta bisa ku e no a pidi NAVO. Of bisa nan. El a bisa nan. E por ta bisa asina, pero kuantu tempu mi tin ta bisa osnan? No komprende. Bo komprende? Anto ora el a tuma su desishon, el a tuma, ta na e momento ta e a tuma desishon. Pero kuantu tempu e amo tin ta papia? Kuantu tempu e gobièrnu ta splikando kiko ta pasando aya banda? Dus awor ei nan take it or leave it. Anto na final di la cuenta bo tin cu bay wak eri con bo ta bay inke con aki den otro. Ma comprende, ok. Bo a bisa corectamente nos ta importa 90% siman pasa djabièrnè. 100% nochi. Si, si cay 100%. Ma anuncia caba cu un carga for di Merca subi container casi 300, 400%. Ayera m'a topa, m'a mira Lisandra of ta awe a skibi di un otro compania cu a subi su bunker, kico emergency bunker, tambe cu tanto cen. Mi sa ainda con e transporte den regio lo ta, dus via Colombia, via Corsou, pasobra si e ta via Corsou, si e subi na Corsou lo e subi aki tambe, Europa, mi ta magina mi tambe, abo ta den mundo ey. Ta tur e cos ey lo bini riba nos? Nochi, en principio en tin 300 cu 400%. Den momento ki e ta 200%. Ok, un container di 200 e ta bay costao 400. Pero loke nos a haña na na Sí, pero despues nos bolbe haña atrobe. Nan, nan, loke ta, loke nan ta, loke nan ta hasi nan ta bisa, tene, dia 12. Di april, si. Di april e ta subi di loke nos tur a mira. Anto despues djei nan ta bisa tene, e por varia tambe, e por baha tambe. Pero no baha den sentido bou di loke ke ta awor aki, pero na e te na e momento awor aki e ta bai subi. Ah, nan perspectiva djawoki pa djesdor lo e ta 300%, pero realidad ta. Pero en realidad e ta 200%. Awor, e oyente ku ta skucha mi a bisa mi tene Gaby. Shen of 200, subi ta subi. Subi ta subi, si, si. I ken ta esun ku ta bai tin ku bai, ken ta e punto final ku mester karg'é? Pueblo. Pueblo. Awor dese mi ke mi ke pa bo kontestá mi ku so a skibié pero ya lo mi ya luni den mi kolumna mi a bisa gobièrnu no ta sufri pasobra e ta sigui kobra belasting. Komersiante bo ta un lo no sufri en prinsipio pasobra e ta outorisá òf e ta outónomo den stipulá su preis e ta kompensá e gastu ei. E trahadó no tin nada pa kompens'é ku sinta e komersiante subi su salario p'e. E pueblo ku ta e trahadó den e grupo mas grandi no tin'é. Dus e úniko loke bo ta bai haña, bo por bai haña unrest, intrankilidat riba merkado laboral, nan ta primi sindikatonan pa drecha salario, salario ta bai nos ta por drenta den e sírkulo visioso atrobe, preis ta subi, sorry, salario ta subi, preis ta subi, ta sigui. Bon. Kon nos tin ku handle e ori? Pasobra ke ta e ta bai subi prijs ta hecho. Nochi un bia mas. E kos aki there is no way out. Dikon? Pasobra bo a kaba splika awor enanan tokante di e loke ta e parti di transporte e ta subi. Ora e transporte subi ami komo komersiante bo tin ku subi pasobra si no bo no tin ganashi. Ok, anto tin hopi bia nos ta balotá e negoshinan nan nan ganashi. Pero me den e programa aki mi a bisa bo kada negoshi ku ta negoshi di kuminda ta mas o menos 30 pa 40%. Ok, anto ku esei mester bai paga ainda su hendenan ku su ya. Usted ta bishando bruto, despues tin. Bruto, despues tin ku paga huur, e tin ku paga kiko, dus e ta e ta un kos ku ta bai. Awor. Ba bisa neto e ta gana 10%. 10%. Ok. Bo komo ne? Dus e ke mantene e dies si. E ke mantene e dies. Awor mi pregunta ta, si ami papia ku bo bisa ustedes e dies e den bira ocho, bo ta dispuesto di wanta e tempu di kritika, want'é na ocho pa mi, pasobra si no mi aki tambe mi ta bay pidi pa subi kiko etc. Anyhow, den den konsulta. Mi konsulta den e kaso kinana mi ta bisa tende bo ta traha kuné manera ke ta subi, anto manera ke ta bay. Un ta tur bia e kofi ta yega na seis dòler. Tin dia e kofi ta yega na shete, e ta yega na ocho, awor e un kofi ta kasi diesdos dòler. Sigur. Ok? Na momento ku bo haña e kofi, pasobra bo bo sistema den bo den bo pakus, den bo Negoshi. den bo negoshi, e e mes ta regul'é pa bo. Awor si bo ta un negoshante Ku no ta apliká loke bo programa ta hasi pa bo, esei ta otro kos. Pero e kòfi yega awe shete, mañan ku Dios ke el a yega nuebe, otro mañan el a yega ocho, e programa mes ta bisa bo e koke bo tin bendé shete 75. Bo kono? E ora e baha bo e ta e ta E ta bai pa bo tambe, e ta bai pa bo tambe, pero ki ta pasa aki e problemanan ta bin. Hopi di nos negoshantenan anto mi ta spera no tuma mi na malu paso ora ora ku ora ora ku bo tin un negoshi bo tin ku wak bo ups ku bo downs nan ok den den riesgo ya pero si un dado momento e ta konta pa transport tambe nochi yega i tende transport ba na na Boneiru nan aki ok e tabata na na mil sinkoshen el a baha na mil doshen nunka. Fe ora ku nos ta tende awoki ku ta bai kuater 400% na momento ku e subi 400% Ei na keda. Do ei na el a keda. Esaki ta nos problemanan. Ok. Bo komo ne? Esaki ta nos problemanan. Pero nos tin instrumento pa korigié? E instrumento ta ekonomische zaken. Ekonomische zaken ta e instrumento ku un dado momento. E gobièrnu. Gobièrnu, si. Pero e manera pa kontrolá e kos aki ta pa bo por kontrol'é nochi bo mester di hende, hendenan kapasitá, hendenan bo mester di un grupo ku ta wòrdu partí pa un dado momento bo por yega. No puntra dikon e kòfi ta dies dòler. Na mi resibo bo No, laga nos pasa un ratu riba dje anto sali bisa realidat. Tienda di konsumidó lo sali bisa tene aki. Eso e e señora na Kòrsou poko dia nan a menshoné. Sí. Señora di tene kuenta mi por pone un pakete básiko, pero si e hombre a yena dies no, kiko mester hasi? Bendé na seis? Bo komo Dus. E mayorista. E mayorista, sí. Dus. Wòrdi nan a bis'é hopi biaha. Dus bo tin un situashon ku bo tin ku kontrolá, bo tin ku kontrolá den bo den e negoshinan. Ey, mi ke mi ke mira e realidad di con bo tin na dies, di con bo tin na ocho. Por ta e e e e hende ey of e e e compania ey e ta pagando no minimum loon, e ta pagando en bes di paga diesun dollar pa ora na su, e ta pagando hende pasobra e ke tene nan, e ta paga nan dieskuater, diesinku dollar pa ora. Correcto. Anto e ora nan nos ta drenta den un un circulo cu Nos mester wak di bèrdat. No, mi Kon ta e ta? ekivo. Bo koni? Mi ta, awor ta bon pa nos ban purba atrobe sin ofende nuende, sin, sin, entonces esun ku tapa su pia, ya sorry, pero ami ta, mi tin problema ku esei, ami ke wak kon nos por salvaguardia mas ku ta posible interes di e pueblo. Bo a bisa korektamente awor e, e, e instrumento den man di gobièrnu. Ami tine, abo tine, ta gobièrnu tine. Gobierno, no, bo tin dos gobierno hoki. Bo tin gobierno central, Hulanda, y bo tin gobierno local cu ta aki. Ban cu esun central. Ban cu e, mi ta cu e prijs di gasolin. Ma analis'é akinan, mi sa cu nos tin e cifra ainda, pero mi sa cu e ta costando hoki un 33 na pòp. Anto na groothandel mi sa ta cuanto, mi ke un binti, mi ta corda cuanto. Ok, ate, ate, ate. Ya? Ate, bo ta mira ariba? Te a sali un 33. Di den dje nos ta mira den accijns. 31 cent, bisa tres di 32 cent. Esei ta gobierno central, ta belasting. Gobierno central por mishi ku e konopi, e por bisa tene mi ta mi ta bai na binti cent. Ku e konsekuensia ku ora abo ku tin e transportbedrijf no por no por hisa bo transport na na Gaby su negoshi paso e e cent ta alto asina. Ke men. E ta e ta un realidat. E por hasié. Sigur no. Sigur no. Awor mi ta bin gobierno lokal. E tin bou di su nomber ley di prijs, prijzenwet. E por pone un plafond riba cierto productonan. Bisa tende e producto aki bo por gana mas cu 10%, un marge di cosa. E por to? Seguro. So tempo ta crisis. E di dos ke por haci ta controla. Bon manera pa bisa via su prijs di consumidor of su su economische zaken kico ta pasando den realidad den supermercado den en tur lo caminda cu e pueblo ta cu tin di haber cu prijs. E por? Sigur cu por. Ok. E di tres, partnernan por sinta na otro, ban bisa bo den cuminsamento si bo tin dies por ciento di margen nos tur por cargu'e hunto. Gobierno por, sorry, mi a olbida esey, gobierno hasta por subsidia to. Loke nan hasi por ehèmpel ku web dos aña largu. Nan a supsidiá preis di energia dor di supsidiá e vastrecht. Dus kaminda ku e preis real di petroli ta subi pero e vastrecht gobièrnu a tuma e p'e. El a traha un fonds di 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 bisa di paso si no kon ta hasi anto ami ke wak solamente un ratu e grupo ku ta gana onderstand. E grupo ku ta penshun i behe so ta su entrada, anto e grupo ku ta mas abou riba lader di pago, ku ta minimumloon òf den e kas salarial di bo di kualke negoshi te te laatst betaalde, nan ta bisa nan asina. Nan mester un sosten di un òf otro manera to? Nochi, den bo mes programa den pasado mi a bisa bo, nos mester yega na un plataforma, un inkoopcentrale. E kos aki te esei mester tuma lugar. Pero ku gobierno den of bos bos san partikulier den? Gobierno, gobierno na su turno mester tin partisipashon di duna akseso pa e por tuma lugar. Ok. Bo sa nochi no ta bole Ta bunita, e ta keda un e ta keda un disku rayao. Dikon? Dikon? Bo sa kuantu hende na Boneiru ta bestel bakoba na Kòrsou? Kuantu, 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 si, kuantu, kuantu di e, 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 e komersiantenan aki ta bestel bakoba na Kòrsou? Si ta djaweps òf ta djabièrnè, bo ta yega na e hendenan ku ta transportá e bakobinan, bo ta mira bakoba pa kiko, bakoba pa Maria, bakoba pa Pedro, bakoba pa. Kiko e kos ei ta nifiká ora bo pidié klandestino, ora bo pidié lòs? Siendo duna un hende e posibilidad cu e por pidi un container di bacoba, anto nos ta bay, esey mi ta papia riba un Inkoopcentrale. un inkoopcentrale. E bacoba ei nana na final de la cuenta ta sali mas barata anochi. Anto abo por bende mas barata. E situacion di por ehempel, esey ta uno. E inkoopcentrale aki nanan ta p'esei awe nos no kaba ke kombersashon pero mi ta ta un kos ku den pasado mi a bisa aki den kaba mester tin un mester tin un start mester tin un un deseo mester tin un deseo anto e deseo ei nanan e por bira en realidat na momento ku nos ku nos ok por sinta huntu manera na e grandi nos bisa tene ban hasi koke anto si nos ta bai hasié ya e por siento e kantidat di por siento ku bo ta pone ku ta bira asina haltu einan e ta bai ba bo kompone wak tin un fruta berdura ta bin di Venezuela un barco di fruta ta klakap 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 el a yega Boneiru e fruta e berdura ku ta bini for di Europa. Bai wak e prijsnan nochi. Ya, praktikamente, un hende por bisa mi no ta bèrdat, praktikamente ora bo bai buska e fro esun ku ta bin for di Venezuela ei, e ta liña liña, e ta den direkshon di esun ku ta ku ta bini ku avion ku for di Europa. Tin un kos ku no ta bon no. Tin algu ku no ta bon. E ta muchu mas barata. E ta supos muchu mas barata. Ya, ho ta hopi mas barato. Sí. Ya, mi ta drenta den e supermarket. No ta menciona nomber. Sí. Mi ta yega, mi ta kue un piña, un. Ananas. Un anasa. Anasa. Mi ta kue sinku dòler, mi ta bai kumpr'é na na kualke. Un otro? e ta sinku dòler, seis dòler. Anto e ta den nos serkania. Dikon? Pasobra e hende ku ta bini ku su barku, e situashon no a kambia muchu den Sùit aki. E tin ku paga kiko, e tin ku paga tòrno, e tin ku paga bolbe. Ora ke yega Boneiru, e mester a paga e portanan ei pero a sali. Anto te hopi bia ku na ku material di segunda, no? Sí, sí, sí. No, no primera. No, no kalidat No primera. Sí. Pero e echo ta e kosnan aki no tin kòntròl riba nan. No tin kòntròl riba nan. Anto. Bon, gobièrnu tene ta usa, mi ta, nan ta usa e prinsipio di merkado libre, bisa merkado mester regulá su mes. Pero Anto Renane mester a regulá nos asunto, nos ta bai den kos masha leu mes, pero anto e mester regulá esun di e kasnan ku ta wòrdu bendé na na en bes di 2000 dòler pa vierkante meter, es ku awor aki nan ta den di tres ku 4000 dòler vierkante meter. Bo komprende? Si merkado ta regulá su mes, pero den e kaso awor aki nan nan m'a bolbe, nos a bolbe ripití atrobe, un kas Un kas, nos ta sali di un punta bai p'e otro. Un kas den momento aki, si bo ta 2000, 2000 dòler pa vierkante meter. Así e ta, si. Ya, 2000 dòler vierkante meter. Ora bo bai kumpra e kas ei nochi, ya, bo ta bai mira tereno, 250 dòler pa meter kuadrá. Oké, 500 meter, ya bo sa kiko bo paga p'e. Anto e tipo di kosnan aki, si bo no tin un grip riba nan en general, riba e tipo di kosnan aki nada no ta bai kambia. Nada no ta bai kambia. E riku ta bira mas riku i e pober ta bira mas pober. Bo ta bo ta haña un situashon ku bo bo no por dominé. Pero e ora bo ta bo ta kreando un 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 komunidat kompletamente fen balans. E ta fen balans. E ta keda fen balans awe. Si no kue tene, e ta keda e ta keda sali fen balans. Ya, awor nos ta bin bèk. Si un yu di tera, un yu di tera, nos ta papia algemeen awe, un yu di tera e ke kuminsá un negoshi, pero su promé salida el a haña un bida lugá pa hür i nana, su promé salida el a yena 5000 dòler pa luna. Ya, no asina ta. E ta yena 10000 dòler tambe den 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 stadnan aki banda di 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 kant di awa nei. E ta liña den su 10000 dòler pa luna. Pa hür? Kon por laga? Ta koe ta hasi kuminsá? Kon por laga? Kon por laga? Ke men ta start ku un min, Ya, eigenlijk. ya. Tin negoshi na 21000 dòler pa luna, Nochi. 21000 Mil dòler pa luna. Ne papiando kos ku mi no No, sa. mi ta kere, mi ta kere. No, mi no sinta ki nan a gaña pueblo No, no, tampoco, tin pero mester. asina e ta. Asina e ta. Si e no ta, e no ta regulá, e no ta, e, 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 e hende ei, E mester traha esei na promé lugá pa e por Promé bai kuminsá papia di kuminsá gana. papia di i pa paga su trahadónan. Dus nos ta kompletamente for di ei. Nos nos no ta den liña. Anto bo pregunta na mi, mi ta bolbe bin bèk atrobe, ohalá, ya pasá mi a bisa, ohalá un hende ke bati na porta serka mi, hey, di bèrdat, pasobra bo mester tin e e fondo, no? Sí. Pero ohalá ban pa ban papia riba e kos ku bo a kaba bisa na na radio aki. Anto pa bo mira kon e kos ta bai kambia. Ok. Pero e ora ta nifiká tin tin Esei ta esei ta kuminda, no? Esei ta. Sí, sí. Pero tin e otro kosnan tambe ku nos por kuminsá weta ei ta dikon, pakiko. I si bo ta bende bo lugá bèrdat un miyon, kòrda tene kuenta ora bo laatste bin kobra bo tambe paga paga pa e un miyon ei. Sí. Bo komprende? Pero e ora si bo ke pa kalkulá na 500 mil. Sí, sí, sí. Dus e e e e kos ta dwars ho, e ta e ta kana no. Bon, pero e ora ei, laga mi kue un tiki, un tiki personal, pero no no den sentido pa Gaby. Si Gaby ta den, Gaby e telefon, si Gaby ta gremio komersial, Sí. ku Gaby ta ilustrá i ta mira ke mi ta ta boso. E grupo ei pa kuminsá, no ta uní na Boneiru? No. Ok. No, bo tin wak e e bo mes a anochi e temporada nos ta tin akip ku bèrdat nos ta sali kaya e e kos nunka mas e nase. Nunka mas e nase. Nos tur hende ta ku nan bandera blanku nunka mas e no a nase. Dikon? Pasobra e realidat di bida e realidat di bida bo tin ku kue manera ke ta no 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 pasa rondó dje. Mira nos restaurantnan na Boneiru den e momentonan aki, ok. E hulandes europeo nan ta mara nan mes ku otro. Si, mal bon mará. Anto bon mará. I saka tur jus ku mester saka. Saka tur jus ku mester saka, ok. Bo tin, bo ta pensa tres biaha si bo tin bai kome for e temponan aki paso na final e loke bo ta haña den bo tayó ta leu fe loke bo ta paga p'e. E situashon a bira asina prekario ku ken ta dominá merkado den e momentonan i ken a zòrg pa e kos aki yega asina leu? Nos mes. Nos mes. Dikon? Pasobra nos ku nos ta bringa otro nochi. Un dado momento mi ta gun, mi ta gun un, mi ta yuda un hende pa e krese. Pero otro banda bo ta, hey, por ta Gaby, por ta, ta na unda el a haña, koe ken el a kue, kiko el a hasi. Bo komprende? Lubida ku nos ta binticuatro shete, nos tabata riba nos pia pa bati, bati, bati pa nos por yega komo komersiante. Pero komo yu di tera e ta un realidat. Nos a wòrdu di train, ok, for di tempu di frater bien riba, nos a wòrdu di train di bati otro, bo komprende? Mientras tanto otro ta tor. Ki ta pasa? Nos asina debil, mi ta bisa bobo, nos asina debil di a laga e kosnan aki krese bira manera nan ta awor aki. E ta e ta un hecho, bo no por sa, un hende un hende no por no por konvensé mi otro for esaki. Ok, e ta nifiká e kaso ta pèrdí? Mi no ta bisa ku e ta pèrdí. Pero e ta. Difícil pa draai bek. Difícil pa draai bek. Un palisía no. Ora e dobla no. Anima hace cuanto. Bo por muhe cuanto awa cu bo ke. Bo por jack e. Pero ke ta bai bek. Bin para caminda e ta tante. Ke manera nan nace lo bida. Anto nos nos ta den un algo realistico cu nos mester biba cune. Den den e caso kinanan. Anto e unico manera pa bo por trece e cosnan aki bek ta na momento cu bo ta hende cu ta tuma decision, hopi biaha mi a bisa den politica, bo no mester ta un un politico social, bo mester ta un politico cu ta tuma decision y na final di eleccion e pueblo mira kico bo a haci. Bo comprende? Dus, bo ta, ora bo caba gana eleccion, pa bo comprende of pa pueblo comprende, ora bo caba gana eleccion, no, si bo tin decisionnan pa tuma, tuma nan. Pa na final di. Di bo periodo. Si, bo ta bisa, amo, Mira ki bo, ki bo a logra. Mira ki amo a logra ki cokion. Presenta bo fruta. Weta, ata tur e frutanan aki. Pero bo ta kita bai, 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 anto e ultimo dia di eleccion, e ora bo ke bai cambia cos, e ta bai. E no ta bai. E no ta cambia. Anto esey ta e, e, e malesa, e ta realidad cu nos tin. Ya, nos, nos awor aki, awor aki nanan, i si bo ke bai den e direkshon ei ku mi dochi, mi ta, mi ta duna bo, pasobra mi a skucha bo programa e ultimo dianan aki, ultimo temponan aki, mi ta duna bo mi opinion tambe, kiko mi ta pensa riba e lokualnan ku nos tin n'e momentonan aki ta sosodé na Boneiru. No, ta mester mi invitá bo, pa nos por interkambiá Pa hende haña informashon tende bo opinion. Nan mester ta di akuerdo ku bo ta senta nada, pero bo ta duna bo opinion komo un boneriano ku a pasa den, den bisa, tempu malu. Sinkuenta aña anochi. Sí, tempu malu. Sinkuenta aña ku mi a kuminsá komo mucha, komo mucha, mi a kuminsá anto mi ta, mi a kana huntu kuné. Sí. Komo ne? Ke bo, bo ta haña ku komo komunidat, promé nos papia di politik, di, di, pasobra politika mi ke papia di partido tampoco, mi ke papia di politika kon goberná pais. Bo ta haña komo komunidat nos ta muchu apátiko, nos ta muchu ketu, nos ta muchu laga kos bai numa, anto spera ku e ta solushoná su mes òf ku otro ta solushoné pa nos. Ora ku e reunion kaba, semper ora e reunion kaba e ora nos tin kos pa papia. Ora e reunion kaba? Si. E ora di tur kos papia den balkon. No si oyente ni. Oyente ku ta niña. Sí, noche, bon tarde, señor Gaby, bon tarde. Ta meneer Santana. Bo sa, meneer Gaby, bo tin 1000% de razón loke bo ta treciendo delante tocante de producto de consumo boneriano. Bo sa, ami, mi ta bisa bo y en berdad bo a yega bisa esaki hopi biaha y mi a tuma esaki na serio de bo tambe y p'esai mi a bisa tur biaha Ke esaki tin ke bin. Si bo no tin un kompetensia sano dentro e komunidat, e abuso ta sigui. Ami ta duna bo un ehemplo so. A bin ku un kontener kuarenta pia i mi tabata bisa bo un produkto so ke ta wòrdu e familia boneriano allá pa tres sinkuenta ke ta un galon de kloro. Ke tur nesesidat pa nos familianan i su limpiesanan en su kas. Awor bo ta kere Ke otro lugar ta bende un producto asina aki tres dolar, dos setenta i sinku mas caro? Awor, dicon esaki ta sucede? El el trance ke tin manera bo a bis'é pa yega e producto, por ehemplo si ta bin di America, tur hende sa ke e transporte ta hopi mas caro. E ta uno. En e region tin hopi caminda cu bo por bay otro pais, cu bo por haña e transporte mas barato, pero tambien e producto mas barata. Awor, tantin ke tin la minotonia de compra un proveedor grande pa repartirle a un chikí, ahí ta bin el error mas grande de nos como Boneiru. Anto mi ta 100% cu bo, Gaby, ke tin ke bin un centro di akinan y mi ta kere y mi a bis'é caba ke el gobierno tin ke cay aden pa no por protehe en tiempo difíciles nos familianan. Masha danki pa escucharme. Danki Santana. E cosa ki nan berdad ami mas yega combersa cu Kikubo enton mi na final di la cuenta mi ta despuesto na combersa cu bo atrobe pasobra aki ta bini hopi biaha e ambtenaarnan mi ta na seriamente bisa awor aki e ambtenaarnan cu ta brua cu ta drenta den e tipo di cosnan aki pa probechonan personal. Ok, no ta comprende kico eigenlijk nos ke nos ke haci esaki. Ta stagna cos, ta para cos, ta bay contra di cos, ya, en bes di bisa tene e cos aki den e direccion cu nos a bay aki nan, asina, asina, asina mester bay. Anto duna ene oportunidad cu ne por crece. Y espacio, si. Esey ta pasa. Oyente, bo ta lia? Bon tarde, bon tarde na bo invitado tambe. Tabay. Scuchando e programa no. Locual cu Gaby ta bisa di establecimentonan di huur, bo bo wak n'e real estate nan e meda mi kiko prijsnan costa pa cas pa huur, pa siman, pa luna cu tur e cosnan. Pero un bia mi yega bay puntra den Caya Grande pa un local cu nan ta tin bashi, mi ta kere local e ta cuater pa tres meter nan, ke meni un ongeveer diesdos oppervlakte nan. 3500 pa luna, anto bo tin ku paga un luna adelantá. Ke meni bo mester 7000 Pa bo start. promé ku pa pa bo start. Ke meni ya e negoshi a kuminsá na bai atras den nan kaba paso ta kuantu tempu mester tin bo kuminsá ku e negoshi. Otro un kos ame nochi ku lokual ku Gaby a bisa di hulandes europeonan, hopi bia ami gusta opservá kua ta e negoshinan di nos bonerianonan ku bo bishitá pa bo por yuda nos mes boneriano ma pero locual ka encerra restaurant cu tur na den playa ey mi ta kere cu no tin niun of 99% ta di di extranhero bo comprende anto bo ta mira ke meni mane Gaby a bisa e prijsnan cu tin anto locual cu bo haya riba bo tayo tambe ba ripara y e servicio cu bo haya, e forma cu hendenan ta bisti pa duna bo un servicio den e lugarnan ei, tambe ta laga hopi di desaya. Ami a haña un topa so conociendo nos horeca di antes nan, e hendenan cu ta sirbi bo tabata decente, bon bisti, feita, peña, cu tur e cosnan ei. Otro un cos ami no a haci cu no tin tene cuenta dje pasobra so papia di economia. E hendenan ku tin paga bon no ora nan kumpra paga bon nan mester wak ora ku nan hinka e e e numernan ku nan haña den e token ku nan tin ei wak bon kuantu e ta duna bo pasobra riba papel e ta duna bo un kantidat ora ku bo hinke bo ta mira tin diferensha den e kantidat ke ta buta riba e papel ei anto e kos ei ta kaba masha liye pasobra antes bo tabata kumpra sinkuenta dòler. Si paga bon, bo tabata haña shen i piku kilowatt, awor ki ta 82.5 bo ta haña e kos ei den un siman òf ménos, dependé kon bo konsumié, ya la kaba dame ke mende hopi karu nos ta bira na Bonaire aki. Otro un punto dame, poko dia den un supermarka, mi ta bai den supermarka, nan ta bende un Gatorade di, laga nos bisa di koló geel, un tantu, Anto esun koló kòrá kosta tres tantu di den kon bo ta posibel ke no entendé esun produkto den koló e diferensiá òf tin diferensia di preis es den kolónan ora bo kumpra pa por mayor. Bo komprendé e kon ei klientenan e pueblo konsumidó mester paga bon tinu riba e koi pasobra un kos ami ku nan ta hasi ora bo kumpra pa unidat i ku bo kumpra por mayor laga nan bisa bo kumpra un limon pa unidat bo kumpra un kaha nan ta bende bo e kaha ei Na prijs di unidat caminda cu mester tin un verschil entre caha cu unidat. Ja. Aki ta haña so. Ja. Bo comprende? Ok. Wel, no consumidornan mester paga bon tino riba cosnan ei, tanto den cosnan di coriente y den supermarketnan ke mende ora cu bo ta cumpra. Bon, danki. Danki. Bon. E ta duna ehèmpel di realidat di bida. Politika, kiko nos mester hasi? Bo a bisa awor e ámtenar, pero ámtenar ta wòrdu dirigí dor di politika. Norwin, ayera òf tantu ayera mi a skucha bo programa tokante di e parti di, anto mi mi ke mi ke elaborá riba dje, riba e parti di finansia. Sí. Oké. Mi ke mi ke elaborá den e sentido aki. Finansia no. Ta mesun kos ku ku bo kueha finansia na kas, finansia na na finansia na kas, finansia na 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 bo na skol, finansia na Komersio, komersio. Finansia ta Den finansia. club. E kosnan aki nan ta papiando di un post. Den finansia ta di post bo ta papia. Di uno te ku 10.000. Sí. Ok? Ora bo a pone un dòler riba pòs unu, anto bo a pone dies dòler riba pòs dies, ta esei bo tin ku usa. Loke ta pasa den polítika na e momento ei, mi no por bai, nos ta, kos ta bai pasa, kon a bisa tempu ta bai pasa laga nos, pero un kos mi ta bisa bo, loke ta pasando den polítika ta na e momento aki madures polítiko. E e formula pa cana yega cerca otro baha cabes anto con nos te ataca e situacion aki pa nos trece. Pero loke no ta tuma cu no tin madurez. No tin madurez. Pasobra si tin madurez dale yega otro dale yega otro Y na final na final nos ta tin un punto tene kita kico nos ke di berdad kico nos ke pa e isla aki. Anto ora cu mi mira e problema di financia Caminda cu Piet Jan Kees ta papia di vakgedeputeerde cu ken cu torno cu bolbe. Nochi mi pregunta na bo, ora bo ta malo no, ken bo seca ken bo ta bay? Seca dokter toch? Sí. Unda dokter ta manda bo? E ta manda bo laboratorio. Sí. Ken ta manda bisa dokter kico bo tin? Laboratorio toch? Sí. Awel den financia no, ta un caminda tin cu por tret e koki, e hefe di financia. Ok, hefe di financia, hefe di financia y hefe di financia. E vak di de poder de ahí, ken cu ne ta? Si E ta vak of sin vak, vak si e no of tin sin hefe vak, di si financia, e no ta scucha kico financia ta bis'é, E ta nos ta funciona. ya. Oyente bo ta liña. Gaby, Bon tardi. mi tambe mi tambe ke duna bo un tiki granizo, bendicion. Dal bai. Bo ta papia, ato mi ta kere ningun hende por yama papia contra bo tampoco. Tambe ta bon, Evi. Bon, Mi ta papia, correcto. mi ta papia Juist. for di mi consenshi, ya. Pasey, bo ta tras, bo ta papia segun bo consenshi. Pero tin un bendita mercado liber. Hasta awor aki e mercado ariba y no tin ningun hende por bisa nada. Comerciantes ta haci y deshaci. Anto kico ta pasa tambe? Tin un aanbesteder cu ta wordo pone. Anto corda bon, si un proyecto ta costa un florin, corda bon ta bo no por pone pa un yotin. Of pa dies plaka. Kòrda bon, laga nos ban serio. Bo ta hinka e pueblo den problema, hinka e kompania den problema, anto hinka e trahadónan tambe den problema. Bo a komprendé mi, Gaby? Nos ta komprendé bo bon. Korekto. Anto mi ta puntra no, ta unda Ayera mes mi hasi pregunta, mi ke sa ta ken ta esun ku ta hasi e tipikosnan aki. Awor mi ta puntra unda nan ta. Mi ke pa nan sali bisa no, anto hendenan ki ta kobra bòshi sèn. Ta hendenan ka haña studio ku nan sa kiko nan ta hasi, ta dikon nan ta hasi esei. Otro tempu mi ta tende ku A palabrá pa tantu sèn, pero ta bin un resibo di a kobra 5000 a bin un resibo di 10,000. Mi ta keda teken nan. Danki. Masha danki. Si, falta e madurez, ba, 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 ok, ke mester nifiká ku nos pa nos komunidat ta ingobernabel awor. E ta, e ta asina ei. E ta definitivamente, e ta n'e momentunan aki, e ta asina. Bo, mi ta sigui, mi ke, mi ke duna Sí, dal bai, dal bai, dal bai, Mi ke papia. duna bo e ultimo, e, e ultimo of e parti ku Un mi ta pida, ker, sí. e pida ku mi ker a duna bo wor einan. Bo ta skucha e problema di CFT, bo ta skucha e problema di deputado, deputadonan, ya, rondó di e, e Koe situashon finansia. di finansia aki nochi, mi ta bolbe bin bek atrobe. Si bo tin un post, fet bo a traha un begroting kuminsament di aña, bo a firma e begroting. Kiko ku sali den su banda ku ta emergensia, bai bek den Konseho Insular trata e kaso kinanan ku no mishi ku e post di GSI ku ta destiná pa Pa loke sea pa loke sea. Esei ta loke a pasa. Esei ta loke ku ta pasa. Ta traha un begroting, ta pone e postnan. Anto ta usa esei pa otro kos. Ta kue sèn ta usa pa otro kos. E ta brua nochi. E ta brua. Anto e ta konta si e kambia na kas. E ta konta den gobièrnu. E ta konta den Club Ibala. Club Ibala e ta konta. Den iglesia tur kaminda. Tur kaminda e ta konta mesun kos. Dus no purba na brua e pueblo ku un situashon ku su realidat asina ke ta. Ok. Oyente bo ta lia. Oyente bo ta lia. Ok, ok. Bon tardi, nochi. Gaby tambe un felis tardi. Berdad mi tambe como cabayero grandi caba tambe den 78 aña Gaby. Tremendo programa e programanan aki cu moderador ta trece padilanti. Ta programanan pa orienta un pueblo. Berdaderamente hopi biaha e pueblo ta mira kico ta pasando cu nan den supermercadonan y tambe hopi biaha Bo ta haya parti di finansasnan ku ta kastigá pueblonan ku belasting i ta diferente tipo di belasting un pueblo tin ku paga ariba su isla. E kosnan aki tur ta kaba ku e pueblo, ku e pueblo no por bira biba bon. Bèrdat e komersiantenan òf e konsumidornan ora nan drenta den un supermerkado nan ta bai kumpra algu, sea ta manteka, asta un glas di bela, bleki kòfi. Un bleki kòfi ku nos tabata paga un kuarenta i piku aña pasá pa dos sinkuenta, e mesun bleki kòfi a keda subi, subi bai bira kuatru, el a bira sinku, el a bira seis. Awe el a bira diestres i piku, na Boneiru ta kasi diesinku pa diesseis dòler pa un bleki kòfi normal. Mi ta kere tur e kosnan aki ta kosnan ku e pueblo mester sinta skucha programanan asina, programanan ku ta eduká nan mes pa nan tin konsenshi di lokual un hendenan ku tin hopi tinu ta trese padilanti pa konsientisá e pueblo. No ta programa cu nos tin cu grita, haci desordo, haci bochincha, pa bo bisa un hende cu ta den un programa cu ta trece su alternativanan padilanti, bo ta bis'é ta papia cu e loco, e ta papia berdad, e no sa kico e ta papia. Bo pa motibo tin biaha mi por bisa cu un hende asina tin un simpatia ciego pa un partido. Pero e gobierno si nan no pone maneho manera debe ser, control Gaby manera debe ser, e pueblo ta keda wordo ultraha. Anke cuanto cu e pueblo papia, sclama, yora, nan no ta worry cu e pueblo mas manera e gobiernonan Gaby den un cuarenta, cincuenta y pico aña nei pasa cu nos amigo mes moderador Dochi cu yama Nochi ta sintá awor aki nan dilanti Gaby un ta wak otro. E sistema di politikanan ei tura a kambia kompleto i awor aki nan no tin hende pa kambi'é mas. E pueblo ta sinti, e pueblo ta sklama, e pueblo ta yora, pero no ku gritamentu, ami ta kiko, no, no. Komprondé kiko hende ta papia, despues bo ta apliká algu aserka. Danki pa espasio, un felis tardi. Sigui ku e programanan aki mi amigo Dòt. E señor Orman di Ruba. Bo, dus, nos tin un problema serio ku nos mester handle. Konseho Insular ta representá abo, ta representá ami. Tiende a vota pa nan, tur e nuebe. E votadó ei no ta ora pa e yama su representante i bis'é, Tene, ki ora, ki ora bo ta move? E problema ta anochi e ta, e ta, e ta yama na momento di elekshon. Ok, nos, nos. Ken ta yama? E votadó of e. E votadó no. E votadó. E ta muda ki tin peor ei. E gran, gran, no, no esei, no esei. E gran mayoria di votadó ta esun ku ta pasivo. Sí, pasivo. E ta pasivo. E e no ta esun ku ta mira en realidat e kosnan manera nan ta kon nan ta pasando. Un kos mi ke bisa bo sinochi, i mi ta bisa pueblo di Boneiru kinana, mi ta ripitié, mi ta bis'é na e radio kinana, e asuntu di nos mes por aki lubidá riba e tópiko aki. Por lo pronto. Por lo pronto. Bo mester tin, bo mester haña un par di, e muchanan ei ta kana rònt riba Boneiru. E muchanan ei ta kana rònt riba Boneiru. Ok, tin varios di nan Bon studiá. ku ta bon studiá, ku sa ki nan ta papia, pero bo tin ku duna habri e oportunidat pa e parti ekspertise ki drenta pa por yuda bo. Pasobra si bo keda ku e sistema di goberná, nos ta yam'é kouchi boulo. Antikuá. Antikuá, bo no ta bai yega nunka mas. I tin hende ta tuma mi na malu, pero no tin problema no. Bo tin mag di, bo tin mag di tuma, pero bo tin mag di expresá tambe. Un hende tin mag di expresá loke ke ta sinti. Sí. Ok? I esei e base. Awor aki na e momentonan aki nos mester di technicality. Nos mester tin hendenan pa duna nos un man pa wak e postnan ku nos ta papiando di dje aki, pa asina nos sa precies Tur hende ta kere ku gezaghebber por wak tur e pòstnan aki, sekretario por wak tur e pòstnan aki, ok, deputado por wak tur e pòstnan. Pone hendenan ku ta goberná e situashonnan aki i ta ku por duna bo, manera nos a kaba bisa ora nos a kuminsá, Trump ta Trump ta su so, ok, Trump tin un batayon di hende ku ta dun'é, anto nos. Tambe mester hasi mesun kos. Pa chikiko nos ta, nos ta usa e prinsipio. Sí, sí. Un no, mi no por goberná si mi accountant no bisa mi kada tres luna, Gaby, tene kuenta ku overtime, tene kuenta ku esaki, hasi esaki. Mi no por goberná. Te hòmber ku ta sintá, ku ta wete sifranan pa mi, ta bisa mi kiko mi mester hasi òf laga. Kuidou ku esaki, kuidou. No robes pa drechi. No robes pa drechi. E no ta, e no, no por funshoná. Dus asina nan mi ta kere un, manera nos a bisa, un, un, un komersiante ku a krese un tiki, un tiki den un Boneiru, ta asina ki mi a goberná i asina, asina ki mi a hiba mi negoshi te na e dia djawe. I bo por bisa ku kurason habrí ku esei ta bo éksito? Ta mi éksito, si. Si bo hasi otro lo bo ta otro kaminda sitá. Si. Lo bo ta trahando ku un hende Si. pa salario. Ora kuator ta bati, mi Gaby ta sigui traha te dies or di anochi. Gaby, un miyon di danki. Bo a duna bo opinion. Mi ta spera ku el a ta simia ku a kai den pa diskushon den pueblo i nos lo sigui por konta ku bo ora bo esté ku bo ta disponibel pa nos diskutí. Bo a invitá mi awe nochi, mi a bin pasobra mi ta sinti ku mi mester duna un poko di mi granito. Mi ta apresi'é. Mi ta spera ku tur hende tambe lo apresi'é. Danki. Mañan Naidi ta akinan serka ta. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.